Akbar. Ya. Dar. Dar. Baik, masuk ke pertama. Zulfikar Peromongan Luhut tentunya. Ada ini ngadeg-ngadeg, gak apa, wah. Wah, gak apa. Gak apa. Terus. Dua, dua. Itulah, itulah. Sasapan! Terus! Dua! Dua! Racang. Racang. Wah. Sakit. Luar biasa. Orang Semer tentunya yang main di eksebisi yang kedua. Sudah melakukan baik lima aksi awalnya. Dua berpadu kita yang siap untuk menyaksikan aksi menuju kartu eksebisi kedua. Baik, ini memutuskan lagu kita Mami Kawai, Ama Sonel dan Gilang. Kita berlabuh di partai kedua dengan masuk di ronde. Rapetan, rapetan, harus sebentar. Asal pukul langsung maju, insya Allah masuk. Jarak jauh. Ayo, ayo, kita bareng-bareng.